Kɛ nhiam a mal kɛ nhiam. Mɛn dee lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ kɛ mɛn tuɔk rɛy wec kä Gambela kɛ kui̱ refugees. A la refugee cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ruacɛ kualɛ lat ɛ ɣöö nɛ, mi ci kɔn guic ɣöö to cuc kɛ ŋu dee mi, ŋu mi dee kɔn lat kɛ guic kɔn ɣöö to mi ci kum mi cɛ diɛɛr kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö tɛm guɔmɛ kä ruɔ̱n a bar Gambela la dɔc ni kɛn thi̱n kɛ cäŋ dɛr kɛɛliw thil gua̱th wä kɛ thi̱n. Tha̱a̱ŋkiɛn la kɛ rɔ̱diɛn kual ni kä Ji̱wa bikɛ ben rɛy Gambɛl. Kä kuël kuäl kɛn rɔ̱diɛn kɛn pa̱nykiɛn la nin kɛ dɔr. Pay daap te dɔ̱ŋ ci gaatkiɛn ci kɛn kɛ ba̱ny dee wec ku kɛn la go̱r wä kɛ dee wec kä pen kä. Ka ram mi dɔ̱ŋ ci gat cɛ lɛ ba̱ny kä Ji̱wa go̱r wä wëë kä Ji̱wa pen jɔɔ dee wä kä Ji̱wa bä. Ca riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ɛ diaal kɔn tekɛ manikiɛn kɛn gua̱nikiɛn duŋ mi dee raan dee gua̱n dee raan kiɛ dee raan dee gua̱n kɛn man dee kɛ käp. Dee loc dee wec kiɛ dee rɛ ben kut bä rɛy gua̱a̱th dan ti thi̱n dee rɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɔn gaat in kɔn tin thil luaŋ kɛ ɣöö dee nɛmɛ lat. La gui̱cni raan kɛ waŋdɛ bi jiath lɔaacdu thil wee mi dee lat kɛ jɛ i̱ jiath lɔaac mi tëëdɛ. Thilɛ nɛy luaŋ. Jɛn nan tuɔɔk ni min ɛ la na cuc kɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ce̱t ɛmɛ cia liŋ kɛ ruac ɛ nhiam ɣöö ca lar kumɛ ni ɣöö to ram wëë te cio̱k kä kɛm. Ba ciötdɛ ba cuɔth jɔ̱ɔ̱r cɛ bi ka̱p kɛ bɛl thil in bɛ jek. Ruac kɛl mi ca yian piny ɛn ɛmɔ. Ci kɛn i̱ guic ɣöö to bi kɛn gɛŋ ni jɛ ɛn duɔ̱p ɣöö ci naath ci kɛn bo. Ɛn täämɛ ku mɛn kulɛ la riɛk ɣöö kual kɛ rɔ̱diɛn kɛ refugees bikɛ kä Gambɛl kä wäkɛ kɛ cök kä dɔ̱ŋ dee kɛ moc kɛ riɛk ɛn kam ni tɔ̱tɔ̱ni. Ca riɛk mi di̱i̱t. Ɛ cuɔ̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn mɛn ca lat guɔmɛn. Kä thil ram mi diɛɛr kiɛ nɛy tin di̱t ɛn kɔn ti la Nuäär tin tekɛ guäth ti gɔw ti mɔ dee kɛ kulɛ riet. La lar kɛ ni ɣöö nɔmɔ yɛ nyieth ɛ nyieth kɛn kä refugee. Kä guiɛcɛ jɛ cɛ dee kɛn ci raan wä dee wec wëë kut ciɛ man wëë ciɛ man wä guil kiɛ dee tekɛ distance kɔn ɛmɛ cieŋ däk ni cieŋ. Ci ɣöö to̱ i̱ ca nan ɛn wä duŋ mi naŋ anakä kiɛny ɛ lo̱c anaŋ akiɛny dee cu gɔaa wä dɔ̱ny kɛn dee lɛ la jäl. Dee kɛn cu te thɔŋ kɛ ɣöö dee kɛn ŋa̱c ciëndiɛn ɛnanɛ. Duŋni ɣöö dho̱r kɛn tɔ̱ni tekɛ dee wä jɛn ɛ guɔ̱mɛ. Thil mi cam kɛ thi̱n. Ɛn ɛmɔ dee a gɔaa bä duŋ mi dee nɛ kɔn ti nhiam bä dee kɛn guic bä guic dee kɛn guic ɛ dee a gɔaa kɛ ɣöö ɛn a ɣara. Ɛ jɛn i̱ wa jɛn lar ŋot kɛ ɣöö to nɛy diaal refugees ci kɛn bi ja̱l. Kä cɛ dee mi tuɔɔk ɛn ɛ wɛɛr mi ti ka Asosa bä dee ni jiɛn bä wi̱i̱ ka Addis Ababa kä dee lo̱c jɔk mɛn ki̱ny ɛn a bä. Ɛn kɛm rɛy wi̱i̱ kä ki̱ny la kɛn jɛn rɛy kɛm kä bä bikɛ wä ni bikɛ wä ni kä Nairobi City. Ca na pen ɣöö jäl na la raan ɛ jäl. A nyɔk bä nɛmɛ mi̱eth kä jɛn community dan ɛ ku refugee kolɛ ti cieŋ thi̱n. Mi cam kɛ kä mɔni kä riäŋ nakä kɛ ciötdiɛn kɛn pa̱ny kɛn refugees kä ŋot ɛ bä lo̱o̱k kɛn thi̱n bɛ kulɛ gɔaa di mi wa wä dhiet te cɛ diak ko̱r tɛmɛ. Ba kulɛ lɛl di gɔaa lo̱ŋ ɣöö to duŋ mi dee tekɛ wec mi dee na loc dee kɛ jɔk kɛ dee kɛ gɔaa. Kɛ ɣöö cuɔ̱c ɛmɛ ciɛ cuɔ̱ny bi gɔaa ni jɛn gaat kɛ dɔŋ. Ɛ riɛk mi di̱i̱t mi ji̱ ram mi tekɛ lɔc mi la duɔ̱ɔ̱r la ja guic ɛ bi lɔcdu bi jiääk dee lɔcdu dee jiääk ɛlɔ̱ŋ cɛn mi guiɛc jɛ jɛ. Ɛ riɛk mi di̱i̱t ci riɛk mi tɔt. Ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ mi ci wä kä jɛn Mazuria Gambela mi bikɛ jek ti na nyuur kɛ gaat nyiŋ kɛ dɔŋ ti di̱t. Ti kuackɛ ni mi dee lat ɛ kä la jiöŋ kɛ yɛn ɛŋu cia loc guäth ben yɛn thi̱n ɛnɔ. I don't think ɣöö nɔmɔ daa jɛn the right way dee na dee kɛ treat kɛ jɛ. Ɛ cäŋ yɛn ɛ ɣöö to bɛ kä South Sudan kä yɛn ji̱ Gambela. La raan la ti car kɛ raan dut mi ca cɔl ɛ Nuäär. Kä mi ci kɛn ɛ la juɔɔr ɔ kɛ Nuäärɛ. Bi raan guic ɛ la ɣöö gua̱n tɛɛr ɔ mɛn ram mi mɔn Nuäär bä. Ca riɛk mi di̱i̱t lo̱ŋ ɛn mɛn te thi̱n guɔ la kɔn gaat kɔn te rɛy Gambela thil nɛy lua̱ŋ cäŋ lua̱ŋ ɛ tɔt. Wa mi cɛ ben kä refugees thilɛ ŋuɔ̱t mi lar jɛ refugees ɣöö to i̱ dee kɛ kɛp kɛ buɔ̱m mi cua jäl. Refugees duundɛ ja̱l la jäl. Bɛ lɛn ɛ ben kɛ wëë go̱r thɔ̱ŋ mi ɛn kuɛn ɛ cam bä kä refugees bä ci enough ci kuɛn mi ro̱ŋ na thilɛ jɛ. Ɛn ram mi bä ci lɔ cäŋɛ ni jɛn kualɛ cɔl i̱ to i̱ bɛ ŋa̱t i̱ duŋ family kɛ li̱w kiɛn i̱ ti ŋuan kɛn i̱ bikɛ kuɛn kɛn jek. Mi kɛn kɛn kɔn man ti diɛn thilɛ riɛk thilɛ wee mi dee kɛn kuɛn dee kɛn jek ɛ la cuny ni na bi mi tɔr jek bi kulɛ wä cuɔl mi naan ci wä nuɔ̱ŋ dee wä thɔŋ mi bɛ pay bɛ kulɛ luäŋ. Guic kɛn ɛ dɔŋ to i̱ to i̱ jek nɛ tɔ jek kuɛn mi dit kä kɛm. No, kɛm ɛ safe place kɛ dɔŋ ca yiet an ca dee bath. But kuɛn ci enough. Mɛn diɛn bɔn kɛn i̱ kɔn in tekɛ refugee camp mɔn cam kɛn kuan ji̱ refugee. Kɛ kɛn pa̱ny kɛn mi ci raan mi ɛ pa̱k ɛ tɛ dɔ̱ŋ cɛ lɛ wä cut cɛ thil yio̱w ti jäl kɛ jɛ kiɛ cäŋ tɛ thi̱n ba ciöt ba ŋuɔk jɔɔr ɛn tɛk ɛ dan dee kan pay mɔ i̱ pay mi pay dɔ̱diɛn mi ciep jek. Kɛ ba cam kɛn i̱ kɔn in la kua̱r in te guɔ̱m. Bi kulɛ gua̱a̱n ɛŋu bia nhɔk ni ɣöö cam yɛn nyiŋ refugee kä cia kɛ luäk kɛ ɣöö dee kɛn nyiŋ dee kɛn jek. Ka̱p kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ i̱ tëë refugee la̱t kɛ kä nyier kɛn ŋäthin thi̱n lät kɛ kɛn kɛ jiäk ca̱ŋ kɛ jiäk la̱t kɛ ruacni jiäk kueth kɛn i̱ ca̱ŋ. Bi kulɛ gua̱a̱n ɛŋu. Nuääri cɛ kɔn thil gua̱a̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw thilɛ kɔn way out. Kɛ ciaŋdan ɛmɛ ca ciaŋ mi jiäk cɛ leny ni ciaŋ jiök la ciaŋ kä jɛ.